Bula, bula vinaka qo mai Orange County. E voleka San Diego, California. Ni bula vinaka. Sa oti mai na gade mai Rope. At the next light, turn right. Sa tiko tale qo i Amerika. Ni bula vinaka. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko. Au kila ni Siga Tabu tiko qo mai Viti. Qo siga Vakarauwai tiko. Rugurugu toka na draki. At the light, turn right onto Canyon Drive. Totoka na veivunikau era tu qo. Wood Canyon Drive. Sa dina. Tiko yani qo na vakabula. So beka vei kemuni sa qai yadra tiko beka mai na mataka lailai, e? Ni Siga Tabu. In 1 mile, turn left onto Calypso Street. Left Calypso. Rairai vinaka na veivunikau. West Ridge. Aliso Viejo. Yaca va qo lavo na Spanish, e? Aliso. Sega soti sara ni katakata na siga. Totoka na veivalevale era tu qo. Dua na siga sa na vaka tu qo, gasau drau lavo. Qo West Ridge, West Ridge, Aliso Viejo. Aliso Viejo. Aliso Viejo. Ni bula vinaka. Totoka na draki nikua, sega soti sara ni katakata. Dua ga na gade lekaleka ga qo. Turn left onto Calypso Street, then turn left onto Dearborn Drive. Ni Calypso. Ai, qo. Sa dina. Welcome to California Summit. Sa dina. Turn left onto Dearborn Drive. The destination is on your left, 9 Dearborn Drive. What's 9? 9, ya. Koya e dau tiko na motoka. Arrived. E ceviri mai. Ceviri mai me kena toka i. Sama 9, e? Ia. Ni bula. Ia. Kena toka ga na mata ni vale vei koto. Au tiko ga. Ia, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dua ga na gade lekaleka ga qo. Vakabula tiko yani vei kemuni. Na dui vanua sa kauti keda tu mai kina na Turaga. Keirau sa mai yacova tu qo na vanua qo e California. Ia, sa vakamoce mada yani vei kemuni, da na qai veitalanoa tale ena dua na gauna lekaleka qo. Sa vakamoce tiko yani, dou bula vinaka Fina, vakabula tiko na vuvale na Tudrau, ni bula vinaka. Loloma tiko mai qo mai California. Dou bula na vuvale na Baca Ivalu, vinaka.